This is a literal horse ride with a team of 3. All right, let's go. Okay, 3, 2, 1, go. Ikaw may maingon dong, left, right. Para ba? Dito pa dong ato na kuan. Failed dito dong, failed driver. Next. Sakay na. Yung isang ko sa ulo ba dyan? Sa iyang lubot, ay sa iyang anak. Let's go! Okay, failed si Bebe. Si Janjan na po sakay. Okay, go. Abante. Bante. Oh, asa pa dong? Mga bugog. Sige. Dito pa. Ipaliko. Ipaanan ba? Zigzag. Buang ko rin. Let's go. Oh, saan ba padong? Lahi naman na. Oh, ang gay dito. Liko na pa dre. Dre, liko. Oh. Kaliwa. Oh, failed. Okay, 3, 2, 1, go. Yun. Ay ka. Obstacle cards. Lepoy, dire. Straight sa. Yan. Okay, straight ta. Straight? Oh. Inay ra kay dalan. Right. Ay, left. Ina. Left. Okay, left pa dyan. Okay. Then, liko gamay, right. Straight dayon. Okay, lah. Dire taman? Ay, hawid sa imong tuhod lagi. Tuhod ka, hawid, tuhod. Imong tuhod, ana. Straight yun. Straight Okay, yung kuwan. diba? Wala. Left. Dire ba? Atras. Straight na. That's all. Okay. Left. Dire ba? Left. Left. Dire sa... Wala ba? Wala dayon. Ito. Wala pa. Dali, straight. Ana, wala pa. Hindi ko gamay. Yeah, ana. To. Straight. Pam, para, pa. Na, straight. Na, 57. 58. Straight, dagan eh. Wala. Nine. Wala. Dagan. Wala. Di, straight ra. To. Sige, to pa jud. Tuyo ka. Okay. Ano ra?